KHERGAO THOKHIBA THOKHANNINGDABA THOUDOK AMAGA MARI LEINANA Yova Clubna Police SHENNAKHIBA MEEOI MARI ADU MEEYAMDAGI SHEL LAKLAMBAGINI HAINA POLICENA PHONGDORAKLIBA ASI YUMPHAM YAODABANI AMADI YOVA CLUB की MAIKEI SHEL LAKLAMBAGINI HAINA PHONGDOKHIBA LEITE HAINA Club Asigi Secretary Wahidur Rahaman Phongdorakli Praise the THOUDOK video footage Amana Moham asi phongdokladana Wahidur Rahaman hai THOUDOK thokfam matam aduda luhongba amasu leibana mi ka hena chinduna leiramba thengnaki mafam aduda MEEOI mari ngakpigani MEEOI mari miyamna faraga leirambadagi Yova Club ki members singna wahang pahong chethabada arambai tengol gi tengoloi singni haiba khangba ngamki maduda makhoibu safagada mafam amada puthokduna thamlaba matung United MEITEI Pangal Committee UMPC gi General Secretary Reyes Ahmad amasung arambai tengol gi luchingba singa pau faunaki maduda arambai tengol gi luchingba sing aduna faraba MEEOI mari adu police ta sinakhinaba khangalak padagi police ta sinakibani masida Yova gi MAIKEI dagi SHEL LAKLAMBAGI maralda fabani haina phongdorkhiba leite adum oinama police ki MAIKEI dagi SHEL LAKLAMBAGI maralda fabani haina LAUTHORAKLIBA asi laibak thibani amadi yumpham yaudabani haina mahakna makhatana phongdorakli hariba THOUDOK aduda luhongba amasu leibana maram moraga mi yamna chinba amakha oiki maram aduda praja mayamna MEEOI mari ka phaduna thamlamba thingnaki maram aduna MEEOI mari adu pong tawba matamda ATni hairapadagi Yovagi community members singna makoibu hey adudi kaga makoibu karimta tawbi aroi aduna Yova Club na makoibu safe oigedaba jaga da thamduna koi mathang pau phongnaki maroina UMPC United MEETEI Pangal Council Reyes Ahmad General Secretary Mahaka Pau Phongraba Matungda Koigi ATgi constituency Oibiriba Thogasingi Singa Pau Phongraba Matungda Koi adu karamaina tawsiken hangnaba matamda mohoi adu police ta bibi ko harakoigi matungina koina Yovagi executive singna police ta sinnakhibani aduda hoji koigi police na thorakliba koigi zero lasi koi lebag yamna thibani makoida koina paisa lagamba amadi paisa lagami haibagi pot amata haikiba leite maram aduna masi matungda haibidanaba Yovagi site gi nisingje